Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Októbor 2025, robibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu aññí Abu Azzam Arkani tamám Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óiye dé, Arkanot asé dé Nazi Mog bagi ehón Rohingya ókkolóre dinottú dine aza óiti, tága óiti, solafira óiti, iín beggúnor mazé kothin gorí féler nuwa nuwa kanun banai. Ehón arekbar ziín Mongdur toónot ar toónottú uttor mikká atarafot asé dé Rohingya ókkol toónot aái nofaribálla pabonti diyé, héçe bútore Feramfuru ar Nemreco 6 lombor eriyat zedún Rohingya ókkol asé, hítararé aái faribóu. Mogor Mog bagiye banai diyé dé ULA komitir ijazot laibóu, habos laibóu, yárfore aái faribóu dé. Motolob, goto haftar mazé Mangala Feramfurur mazé bari pabonti diyé, Rohingya ókkol niyola gola gorí nofaribálla, aza gorí nofaribálla. Foila toó nizor eleka, farat, atarafor mazé accíl dé pabonti. Ehón Mongdur toónot foijjonto zai nofaribálla pabonti diyé, ar hás gorí dabai ocút ódde óile hospitalot foijjonto zai nofaribóu, ar héndilla ze honó zoruri sóru saman lagedde óile yíaiyó zai nofaribóu. Ar zai faribóu dé ek surot, ziba Mog bagiye banai diyé dé ULAr komitir torfóttu administration banai diyé, motolob óicoromu ar óicoromur matahate habos loi iín beggúlun sobut banai document héndilla gorí zai faribóu dé yíanoré hoiyé. Motolob za foredde hítarattú héndilla habos yían loibolla, habos yíanor dam 5000 thiya. Motolob héndilla hálotor mazé Rohingya ókkolóre din bodin kothin gorí féler, din bodin Rohingya ókkol Arkanot hás gorí Mongdu bustamor mazé kessú asé dé ítara tái nofaribálla bóliyaré alok ar dhilla torika loiyaré Nazi Mog bagiye kotole am zulum ókkol gorédde yían elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e Nazi Mog bagiye ehón Rohingya ókkolóre hoto dhilla torika loiyaré gireftar gorér, yárbaade háñzai féler. Ehón arekbar Mongdur toónor ekzon farar zimmadar accíl dé Muinuddinor cóñço bái Nuruddin hoóde íba goto hailla Busdongottú aiyédde éçe 3 mailor cekottú híbare gireftar gorí félaiyé zalem Nazi Mog bagiye. Gireftar gorí baade ar motto dubara ódode Busdongot nigiyé goi. Motolob, íbare Mog bagiye ilzam lagaiyé dé dalalir, manúic smuggling gorá, manúic besakina gorá, iín zendilla Busdongottú Mondu ana, Monduttú Busdong niza, ar Bangladecót oinno decót dede héndilla. Dede híin Mog bagiré teks diya sára, Mog bagilloi ittifak sára, héndilla manúic ókkolór dalali goré, héng hoiyaré ilzam lagaiyé, ar ehón foijjonto Nuruddinore gireftar goijjé dé Adom Códor dalal hoiyaré no, Mog bagiré teks no der héng hoiyaré. Ar ehón foijjonto farar zimmadar Muhinuddin báiyoré talac goríbolla Busdong giyé, mogor talac gorí lot no fa, honó hóbor no fa, wafes aigiyói goi bóliyaré yó elakar local report zana giyé. Motolob ehón elakar maincór report mutabek manúic íba waki dalal ar manúic íbaye hás gorí Busdongottú Mongdu, Mongduttú endilla Malaysia, Bangladecót ikká manúic ókkol nizana goré dé, motolob Arkanottú Rohingya ókkol niyalai félaibar diyan e zalem Nazir Mog bagir ham asé híyan híbaye ada goré, híbaye fura goré dé héndilla yó elakar e zalem Nazi Mog bagiye ehón ódode yar agor military council hókumotor dóilla ziín tabbe ar dalal ókkol asé hítararé mon fura óile mottor, hítarattú faida goijjé óile mottor hítararé ódode gireftar goré, zendilla fale dé fak há fele. Ehón ódode Mog bagiye héndilla yó gorér, aró ilzam diyé dé híte Rohingya ókkolóre zulum goré ar Rohingya ókkolór uore híte Rohingya ókkol tar uore itminan nái hén hoi, yíanolla gireftar goijjé hén hoi, yíano mochúr goijjé. Motolob, zalem Nazir Mog bagir double game ehón. 2 tarík Me 2024, e din ibár mazé Busdongor Hoiyasirit e zalem Nazi Mog bagiye házar házar Rohingya ókkol ek sáñte kotole am gorí genocide goijjé dé. E Hoiyasiri zaga yíanor mazé ehón Nazi Mog bagiye plan goríyaré takriban zaga ziyánor mazé e Rohingya maa boináin ókkolóre kotole am goijjé, zaga híyanot 85 yían foijjonto gór bañdiyaré zaga híyan háñza félaibolla endilla ekkán toiyari gorér. Ze zaga duniyar beggúnottú Rohingyar tarikor mazé bicí dhoóñr ekkán Rohingya ókkolóre ek sáñte bicí kotol goijjé dé héndilla zaga, héndilla zaga híanoré ehón Duniyar international kanun ar duniyar international organization UN e yó focus di roiyé zaga híyanor mazé hottór kotol am óiye dé híyan. Yar baade ehón bútore bútore zaga híyanot sirif gór bañdíbolla elan goijjé dé noó, maincé deikké dé ki zaga híyanot gór bañdiyaré híyanor nicánaré mithá felaibólla, háñza felaibólla héndilla kucíc ókkol gorér, already gorí felaiyé dé héndilla elekar local report zana giyé, hás gorí Sindiprangottú aró oinno oinno farattú manúic ókkol aniyaré gór híinoré bañdér ar zaga híyanoré sáf gorí namu nicán mithá felaibólla héndilla kucíc ókkol gorér. Motolob, ar gór ziín bañdér híin hé farat accíl dé maincólla, hé farat asé dé maincóre dibolla bóliyaré bañdér. Híyan hoói kessú maincór nam ókkolóre yó gór dibolla héndilla hálot ókkol foida gorér, ziín e zalem Mog bagiye banaiyé dé ULA komitir zoriya. Yar baade arekkán Ruáingga koumi zoruri hóbor. Hóbor híyan óiye dé, aijja 3 din lóti óigiyoi goi, hás gorí Ruáingga koumor somajor mazé ar social mediat hás gorí WhatsApp universityr mazé ekkán hóbor, ekkán hotá beggúnor towajju híkka ógiyoi goi. Duniyar mazé ar honó ham baki nái, yián ekkán hál óiye dé óile Ruáingga Arkanor hók fai zaibou goi hén hoói beggún báte horé guwór loi foijjonto híyanor fisá fori giyé goi. Motolob, mamela híyanoré uskaiyaré keéngorí aró dhoóñr gorí fare, yiánor fikiror mazé bálai góra fán gorí goríyaré, kiyé video banar, kiyé audio banar, kiyé call goríyaré recording gorér, ar kiyé ar dhilla bodda bodda mocuwara ókkol de. Beggúnor motolob óiye dé sirif ekkán, moukattú faida gorón. Híyan fura óibolla bóliyaré ek ek zone ek ek mocuwara ókkol der, ek ek rasta ókkol dahái der. Héçe bútore beggúnottú aró foóila nizor femilittú zimma ada gorér, goittí goittí ehón gotá háilla lóti endilla yó gorér dé. Ekkán eñraiya uñraiya fothú ziyánor mazé uggúa maincór sam hálai felaiyé, yar age Kiristanor ekkán nicána hísafe yían óit fare honó zagar Photoshop ya noóile honókkanttú aiccé, yíanoré loiyaré zibá e zalem nazi Mog bagiye Muhammod Yasinore cóhid gorí felaiyaré fothú yían mari upload goijjé dé hén hoói ehón Ruáingar somajor mazé jozba de gairot óti óti eddúr ógiyoi goi dé hotábattarattú héndilla manúic aró zahér goijjá óizar goi 10-20 zon foijjonto híinolla yó zinda fáñcir toiyari gorér, sirif gairote, sirif muhabbote. Yían óiye dé nizor nizor moksód fura óibolla bóliyaré hámica endilla ekkán mouka aiyé yó, ar mouka híanoré estemal goríyaré asól moksódottú Ruáingga ókkol foóila nizor goi nize hóthi zagói, yárfore ducmone hían óibolla bóliyaré endilla thaime thaime kucíc ókkol goré. Héçe bútore hádesa híanot aró hodúkkun nuksan óiye, iín háñzi zaiboilla bóliyaré ekkán loiyaré Ruáingga beggúnoré yó íkka lagai diyé, ar fúañti fúañti hás gorí Ruáingar bicí bicí buzdoiya, taalim yafta elomdar ókkol, hás gorí media person hísafe somajor mazé hóbor battiri hoóiyaré hékmot gorí zadde, héndilla manúic híin óiti ziíne mocuwara der, jozba der, gairot der, híin beggún miliyaré hé mamela híanor fúañti aró nuksan óiye dé doriyar mazé lac ókkol báiccedde híinolla honíkka ekkán kofón diyé dé héndilla bicí hom tákibo, mogor uskai diyaré dhoóñr gorí dibolla bóliyaré fottí zon toiyar asé. Duniyar mazé ekkán hotá asé, uggúa tuáñr fúañijja híba tuñí rastattú áñçi beccót dekódde, ar uggúa tuáñr ducmonor fúañti ek sáñte boiccé. Tuñí étunot ki buzíba? Ducmon honnúa, dusto honnúa, hétunot tuáñttú zorur buzá foribó dé, dinúa tuáñr ducmon. Uggúa zahéri, uggúa batini. Motolob, uggúaye sai saiyaré tuáñr loiyaré muntu muntu ducmoni gorér, ar uggúaye bútottu bútottu nodeké fán gorér. Hétolla hás gorí Ruáingga koumor somajor mazé ehón tuñí tuáñr hók loibolla soódde óile zorur tuáñttú uggúa bonduk luwa foribó. Bonduk íbar mazé 10úa guli bóro, nouwa foóila nizor koumor bútore asé dé gobdarolla estemal goró, sirif uggúa rakíle óibo ducmonolla, héndilla halot Ruáingar. Ar ehón Ruáingga koumor kismot sirif ek dhákottú hóraf dé noó, sairó dhákottú. Wondilla maincór hátor mazé kismot tokdir giyé goi, ze maincé hók nodi sodka de. Buzó goi tuáñr hoddúr hál óibo. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.